Niin, vajuttaa starttaa. Start. Ja sisapsin karakterit tuli. Siis on neit reaat. Näet siin kaikki siin neit reaat on. Okay. Karakterit uudiminen. Niin missä siinä teillä saa? Okei, se on mitäkö se? Siin saat valita ka karakteri. Mulle menee se. Se karakteri on. Niin. Ja siis otat siirrosta. Siis siinä mikäs värvä panee mitä tää. Okei, okay, vaan. Varmaan se edes jos vaan kuin sinä. Ootako se pikku vielä värmiä? Mulla jos vaan mulla oli. Me vastaamme, että se on mega ilas. Ma ei saa! Niin. Jookseb! Ma arvan, et ta peaks tegelikult hästi jooksma. Mis sa siit valida? Kaua sa läheb muidu? Ootame tunnin karakteri korralikult ära. Nii. Aitsid. Võihutame selle. Jaa, siin on mingi. Seda on üks. See on jala. Oota ka raha. Oh, kuuled vä? Näed, see on täitsa sinu moodi. Ei ole. Ja siin on mingi kahte euro nente, nagu mingit ei ole näos. Oh, nüüd on kasutelik kägedet saada kuuna. Vaatame nüüd väga meid alla. Vaad kõik mustad, sa pead väga hästi. Ja mis siin on? Siin ei olegi midagi. Hoia lupsi varema. Olin nüüd siit endale mingi pluusiga. Okei, nii ette. Siin on nagu juksed olid. Nii, okei. Ja nüüd jah, valmis siis võetud siia aasta. Põhimõtteliselt nüüd võid lihtsalt end liikuda vahetele karakteri peale, sest ta seibub automaatselt. Aga ma kohe saadan. Ah, mis siin on? Ah, see on nagu see, et sa saad nagu testida. Ja siis nagu su karakter täiesti räägib. Aga ma ei tea, kuidas see... Mäng on tegelikult väga hea, nii et see karakter lihtsalt su liigub. Ja isegi mängus, nii et kui sa räägid täiesti. Ja... Tegelikult see mulle väga meeldub. Oh, päris äge mäng tegelikult. Nii et lihtsalt kirjutate, et Steam'i lihtsalt SOS ja... Kuule... Klassika versioon on parem, see on nagu rohkem võimalus, et karakterid rohkem tiimid. Et... Kui tõmbate lihtsalt klassika versioonis, siis saate tasuta mängida.
Jaa, rohkem. Kuuled vä? Ma saatan sulle face idee, sellepärast et see parem on ID-korral joinida sisse. Et lihtsalt pane korraks. Või äkki. Nagu tõsiselt või ma ei tea. Oota, ma äkki viskan Discordi. Mida me nagu ootab, ma ei tea. Ma äkki viskan Discordi, oota. See ma ei tea neski, jah. Oota! Ma kohe saadan sulle... Mine Discordi korraks. Mängi kogu aeg Discordis. Panite take pusti peale vä? Jaa. Ma saatsin! Yes, okei, ma panen või kohalt ära. Ja... This is very good. See numbri kombinatsioon ainult koppi. Ma tean, mul ka ragista. Kuni 9, nii või? Okei, ja... Nagu tõsiselt. Ja... Siis... Kopeerisid. Nii, ja nüüd ma ütlen sulle kohe. Oota, ma panen netti kinni. Ma panen kõik asjad kinni. Muud asjad kinni nagu. Hello guys, nii et... Nii on oma jät... Very good. Ma panen see Discordi kinni, mul ei ole Discord. Sa pead salt selle peal seda. Joini lihtsalt. Jaa, joini. Nii, oota nüüd kohe ma valitan kinni. Ja nii lihtne see lihtsalt ongi. Läks siis käima ja... Elukate eest põgene! Nii kuidas hing jaksab, sa peame endale varustust leidma. Jaa, nüüd laeding, nüüd laeb. Tõgelikult su pilti eest ära kogus korraks vaataks, et ma streami. Kas ta lüft jooks? Jooks siis küll ma nägin. Ma kuulsin isegi su ajat. Nagu tõsirt, et... Joined full makeup loading. Loading, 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 loading. Ja see on nagu for pressi. See karakterina ei ole ta, et tõesti normaalne mängu peale, et soovitab mängida. Kule, must pilt on. Kellel? Sul. Ei ole. On küll. Ah.
Mul on laating ees ju praegu. Võibolla selle pärast. Ei millegi pärast on musta. Oota, ta laev sisse. Nagu tõsiselt. Oh, et nagu, ongi nagu. Aina ma oli pilt ees ju. Äkki praegu lihtsalt ei lae seda pilti. Võibolla. Teha selline asja siis... Võtke, ma näen nagu sind nägin. Oota, kus on tõsi kolme praegu, kui tuleb? Ma ootan su ära. Ma enne ei lähe edas. Nii hea, mida peaks pilt ette panna. Nii, vaata nüüd! Oh my god, mu täielikult crashib ju. Või see video klippis crashis. Tõmba mäng endal meediumi peale! Ma tegelti kressi! Kui jookseb ilusti. Kas juba mängin või? Jaa. Okei, mul ka kuidagi kressi. Tule võtta kotis tasku lampa. Kui sa oled siin saarel. Meil on Meraldi või? Millega siin võtta saab? Kas keegi kuuleb? Kas keegi kuuleb? Tõsiselt nagu!